вас в виде нур, лау, лау, линио де оригамио, де геометрио линио, yes, не палас. Кай, они, узанте, не палас, лау тио линией, геометрией, узанте ле принципу де симетрио, de logico, precizezzo, cae sufficio, cae necesso, por trovi plei efica solvon. Estas iom simila cun esperanto, ci ne? Lau sia naturo, yes? Lau tiu constructajo. Cae non tempo origamio viva sian duon vivon, trovante uson en scienzo, tecnico, architecturo, designo, pedagogio, cae art-terapio. En la du lasta in campoi, pedagogia cae art-terapio, origamio malcovras sian grandan propedeutican valoron, tre granda vorto, cae tiel tre efica ilo por faciligi la comunicadon, por faciligi la comunicadon. En tio senso, en origamio, la schlossila vorto estas, en tio senso de comunicado, yes, estas cunigi, cunigi la homoi per ludo, construa ludo cun papero, tre atento capta cae facila, ciu creas etoson de fido cae amicezzo. Do, bonan ilo por nia laboro de esperantistoi, ce ne? Ciar tio similas, eblezzo de origamio similas al tiuin, ciu ni serces en esperanto. Do, estas multae de similae traitoi en esperantoi cae origamioi. Origamio cae esperanto povas trovi novaen fortoin cae avantagioin en comundo labora. Esperanto povus igi la labora lingvo por internaciai racontigioi de origamistoi. Aliflanke, dank al origamio, ni povas allogi la atenton de granda publiko al esperanto. En conduce esperanton en pedagogio, en lerneio, cio origamio estas pli cae pli ofte usata. Cae mi credas che origamio ca esperanto trovos finfine sian locoin en lerneio ciel baza iconui, cioi helpas disvolvigi la capabloin de infanoi, cae faros la terranoi pli felicei. Voilà. Origamio ec havas sian propran internacian lingvon. Origamisto qui estas, nun, in tio grupo conas tion lingvon per signoi, signoi cae schemoi. Do, havas sian internacian lingvon quiu homo e origamisto de ciu mondo povas paroli sen probleme. Cae anco, origamio havas potencion por kiel lingvo sen vorta lingvo. Yes? Ki povas doni la emocion, crei bonetoson, ca labori el coro al coro. Do, ni comences nio la ateliero, cai ancau tio mi devas diri, mi devas dar ki Carlo Olivera, tre talento origamisto ca esperantisto, ki io subtenas tion ideon, kunigi esperanto ca origamio, por comuna laboro. Ancau danko a Rodrigo Tavares, pro la propono cae helpo en la organizo de nia espergrupo en Telegramo. Dankon al Ahmad Mahmoudi de Irano, de IREA, por la organizo de niai origamiai atelieroi. Hodiaŭ vespere vi povas partopreni en tiu ateliero. Kaj dankon al vi, kaj ni komencas el la plej facilaj modeloj. Do, bonvolu preni kvadraton. Quadraton de papero, voilà, cai la erzio clipel. Larissa, ciò che povas montri, se la papero estas en rectanguloi, la maniera per tondi? Yes, set mi jam comprenis che partoprenantoi fanis jam quadratum. Se vi havas nur akvar, jes, vi povas meti tion flankon, sur longan flankon, kaj fari, prepari la kvadraton. Do,
Se vi havos la quadraton, ni povas komenci. Do, tio parto vi devas tranĉi, tio parto jes. Kaj vi ricevos, vi obtenos la quadraton. Do? Sed ŝajnas al mi, ke ĉiuj havas la quadraton, ĉu ne? Jes? Do. Mi vidas multaj, nu, multaj. Sufiĉe multaj personoj de nia grupo ĉi tie, sed por tio, ki neniam faris origamion, mi povas proponi la plej facilan koron, ĉar nia tago de emiĝintoj havas kiel simbolo la koron. Do, bonvolu, komencu pliado de kvadraton en du por ricevi la triangulon. Kaj mi ne vidas la tio klipe. Li foriris, eble. Por ni komencas li kaj vi vidas ke laboras la simetrio en geometrio jes en origamio vi faris unu diagonalo kaj poste bonvolu fari duan diagonalon jes ĉu vidas bone ĉar mi vidas min en malgrandan fenestron do bonvolu diru se vi ne vidas aŭ ne komprenas. Bone, ĉar tio estas pli facile. Do, malfaldu ĝin kaj poste. Ĉu vi vidas? Vi ne movas via imago. En nun kaj nun? Ankaŭ nun ne, jes? Ĉu vi vidas aŭ ne? Ĉar mi vidas bone, ke Vos? Skultas min? Jes, bone, nun. Estas tio, estas centro, ĉu ne? Jes, faru du diagonalojn kaj poste metu tion pinton en centron. Metu pinton unu angulon en centron. Jes, estas centro de kvadrato kaj metu tion en centron. Jes. Yes, Eliza. Bone, ci bone. Mi pare con ti ho sta claro. Diru tu, se vi havas demando e diru tu shalt vien mikrofonon kai i preferas ke via mikrofono restu shaltita ciu tempe. Ne bone. Bone, bon volu mal fermi tion triangulon kai nun metu tion angulon. Sur la tio linio. Yes, metu ĝin en nun en tiu pozicio. Do, vi metis tion dekomence, jes, en centro kaj poste tiu angulon en la tiu pozicio. Ĝi tuŝu tion linion, kiu vi jam faris. Bone. Kaj du pozitiva estas devas esti fermita. Ĉu vi povas repeti bonvolu? Bonvolu, denove. Bonvolu fari du diagonaloj. Poste, je vi trovas la centron, jes? Metu tion unu angulon en centron. Kaj faru la linion. Marku bone la linion. Ĉu videble? Aŭ ne? Diru. Eble mi povas ŝalti ankaŭ pli aldoni la lumo. Mi aldonas pli de lumo. Ĉu tio estas pli bone videbla? Jes? Jes. Kaj poste bonvolu metu tion pinton je la supren tion. Kaj metu sur la tablo. Jes, tre bone. Bonege. Tre bone.
Kai poste, metu du partetoi de tiofono tiun sur la centra linio, mi montros tie maniere de povo vidi. Tiu parto, ci vidas ilen, yes? Sur la centra linia. Do, levu du parte de la coro. No, bon volu fari tion de movon, do. Metu ambau, yes, ambau flanki. Vi metas tion parton sur la centra linia. Ok. Kaj poste tiu maniera. Ah, mi vidas malgrandan partoprenantan. Un Andrea Vosan, io san, saluton. Hai! Kie nomiĝas via filino? Saluton! Saluton! Kio estas Esperanta? Kio io nomiĝas via ido, via malgranda, mia malgranda partoprenanto. Ignacio. Aha! Saluton, Ignacio! Do, daŭrigu nun. Nun preskaŭ ĉio estas farita, kaj vi nun devas... Jes, tre bone. Nun turnu vian modelon. Kai iomete faldu iomete tion triangulon supren. Yes, mal supre, sed supra angulon mal supre. Kai ion ambi flanke ankaŭ. Ĉu vi vidas bone aŭ ne? Yes? Por laer cio. Lercio, ni comenzos per la quadrato. Gergado. Yes, ai. Yes, yes, yes. Ni farus du foie diagonalon, poste mi metos angulon en centron, poste ali angulon mal supren en tio, yes, pozicio, kai poste ni metu du partoi de nia quadrato en la sur la centra linie, do, tion kai tion, do, Kaj poste ni turnis tre bone, mi vidas Vania Korea faris jam. Kaj ni faris du malgrandan triangulon kaj dekstre kaj maldekstre ankaŭ du. Poste vi turnas vian modelon kaj vi havas la koron, ĉu ne? Andre Josan, ĉu vi sukcesis fari tion? Tre bone. Kaj bonvolu faldu ankaŭ tion pinkton. Dextre kai mal dextre tion. Op. Kai tion. Op. Yes. Por a fari via coro pli cora. Tlau formo. Do bone. Do tio tio modelo no midras la coro por infano, char resta tre facila farita. Sed mi devas diri ke origamio multegaj modeloj estas tre bone suficie facila farita. Do, ni povas montri ni ancora, rigardu, montru ni ancora por fari eble fotoin, comunai fotoin, mi antandis Jan Sir, boim ancora, mi ne povas pronunci bone. Ču vi havas la problemu, se jes diru, Joasir, kamboin, jes? Kie vi estas montru? Adiane, ču povas montri, kai Edison, Yes. Montru vian modelon por ni povu helpi al vi, si vi havas la problemon. Yes, mi komencis malfrue io mem. Ne gravas, rigardu. Vi faris du diagonaloj, jes, por trovi la centron, poste devas faldi tion triangulon supren, kaj poste meti alian malsupren, ĝis tiu linio, kaj meti du trukoj kune. Do, estas koro farita, kaj ni faris la koron. Karaj, Carlos, ĉu tio vere, ke... Ah, ne, mi havas ankaŭ tempon. Pardonu min. Do, bonvolu, prenu alian
alian kvadraton por fari aliaj koron, tio estas ankaŭ povas uzi tian malgrandan ilo por la letero, jes, kom karto de Valentin-tago. Sed ankaŭ unu tre facila karto povas esti farita el kvadrato. Do bonvolu faldi ĝin duone por ricevi la triangulo. Jes. Do nun vi povas komenci kune, jes. Ĉu Paulo Felix estas kun ni? Do mikrofonon kaj videon. Tio estos pli facile. Dankon. Paulo, ĉu vi estas origamisto? Ne vidas movon de Paulo. Paulo Felix, ĉu vi povas paroli kun mi? Saluton. Pardon? Saluton, Paulo. Saluton. Ĉu vi konas origamion? Ĉu vi konas origamion iomete? Yes. Tre bone. Ĉu vi faris vi mem la modelo de origamio? Mi ne faris tion, kion vi proponis. Aha. Sed alia modelo, ĉu vi faris alian modelon? Fakte, de longe mi ne faras. Komprenas. Do bonvolu, jes, bonvolu en nia klubo de origamio per Zoom. Ĉiu tage en Verta Servo Org vi povas vidi. Ĉiu tage dimanĉe. Bonvolu kaj vi povas daŭrigi vian modelon. Mi ne komprenas kiu parolas. Do, novan koron, bonvolu fari triangulon. Kaj poste faldu tion angulon malsupren. Tiamaniere, ke ĉi tio vi restas iomete de spaco, eble unu aŭ unu kaj duono centimetro. Ne ĝis la tio flanko, sed iomete tie. Tie mi montras per mia. Bonvolu de nove? De nove, rigardo. Estas triangulon. Vi faris nun unu triangulon, jes? Do, faru triangulon kaj poste trovu la centran linion. Centran linio devas esti trovita ĉiam foje, jes? Kaj poste faldu tion angulon, malsupren, la maniere ke ĉi tie restu ankaŭ spacon. Jes, estas ankaŭ spacon ĉi tie, rigardu. Op. Do, jes. Poste bonvolu meti du angulon supren, jes, same kiel en la pasinfoja modelo, ke tiu parto faldos ĝis la centra linio. Op. Kaj tio ankaŭ. Metu du anguloj je la centra linio. Milinali, saluton. Saluton, Milinali. Saluton. Saluton, Larisa. Saluton. Kiel vi fartas? Bone. Kaj vi? Ankaŭ mi. Ĉu vi scias tion modelon kiun ni faros nun? Mi kredas ke jes. Tre bone, sed ni povas repeti por aliaj, ĉar en tiu grupo estas multaj homoj, kiuj komencis origamion nun. Do, ĉu vi faris tion movon? Jes, kaj poste bonvolu turni vian modelon. Turnu vian modelon, jes. Por trovi la poŝeton ĉi tie kaj faldi tion triangulon laŭ tiu linio, sed nur unu tavolo. Do, vi faris movon ĉi tie, kaj poste devas ebenigi ĝin. Same alia flanke, devas meti fingron en tiu poŝeton, malfermi ĝin, kaj vi povas meti tian maniere, sed vi devas fari nun unu linio ĉi tie, ne alia flanke. Do, bonvolu meti nun unu, kaj en tiu pozicio ebenigu la modelon. Do, montru, ĉu vi... Andre, ĉu sukcesas, ĉu klare? Rigardu denove. Ĉu en tiu pozicio
tre bone, tre bone, tre bone, edzon mi vidas. Nun, trovu, trovu, ĉar tio estas du tavolojn, kaj tio estas du tavolojn de papero. Trovu la poŝeton, malfermu tion du tavolon. Metu, tre bone, metu la fingron enen, kaj ebenigu ĝin. Yes. Aha, do, mi montras eble sur la tablo, se mi povas, ne, mi ne scias kiel maniere, no, mi ne povas montri alie. Yeah. Do, rigardu de nove. Tio estas, mi montras nun tablon por vi. Tio estas pli facile fari. Rigardu. Tio estas mia tablo, ĉu vi vidas? Yes. Yes? Yes. Yes. Do, mi povas meti eble kameraon. Pli facile fari alie maniere. Rigardu, ĉu vidas la tablon? Yes. Yes? Do, rigardu. Ĉu videble aŭ ne? Estas videble. Yes. Do, bonvolu, vi faris, da? Vi faris tenta, da? Kaj poste devas trovi tion truon. Tion truon. Kaj meti fingron la truon, kaj envenigi ĝin. Saman alie flanke devas levi, devas suprenigi tion parteton. Yes? Trovi la pošeton, meti tie variant, kai ebenigi džin. Postio vi dovas ricevi la tion pozicion. Čo estas du malgrandan kvadraton? Yes, trebone, mi vidas malinari. Yes, Edson, Judo, yes. Aha, Edson, do, rigardo, Edson, Santo Slima. Rigardo, vi povas preni tion triangulon kaj ĉiuj meti ĉi tie. Se vi volas. Metu, antaŭle, metu laŭ tiu linio. Metu, prenu vian triangulon. Kaj metu laŭ linio. Jes, tre bone, metu. Tre bone. Nun, malfaldu ĝin. Kaj malfermu ĉi tie. Kai ebe nigu laul tiu linio kiu jam faris. Ile ĉe estas ĉi tie, ile lavus tion, ĉu mi montras aŭ ne. Do. Op, kai poste vi povas. Do. Fari tion. Do. Tiu kiu povas samtempe malfermi kai ebe nigi. Vi povas fari. Se vi havas la problemon, vi ne scias kion, vi povas preni ĉiun tiun triangulon. Meti faldi laŭ linio, yes? Kaj poste refaldi ĝin, trovi tion poŝeton. Kaj abenigo, metu puŝu tio en tio pinto kaj abenigo ĝin. Do vi devas obteni tion pozicion. Tre bone, Eliza, jes. Mi ne scias pri Juliselia. Salva, Edson, Ido, yes, bone, tre bone. Carlos, bonege. Andre, ĉu vi sukcesis fari tion? Ĉe tui, yes, Ĉetli, mi vidas, tre bone. Kaj poste devas nun denove malsuprenigi tion du malgrandan triangulon, kaj tion triangulon dextre kaj maldextre. Kai via lettero en formo de coro o converto en formo de coro estas preta. Mi povas malfaldi ĝin. Yes? Meti en ion, kion skribi ion, tie. Kai poste mal poste fermi la linio kiu jam deja faris, yes? Fermi vian vian converton. Vien karton. Do. Yes? Kai tio kvadratoj, malgrandaj kvadratoj, laboras kiel papera ŝlosilo. Yes? Li tenas tion modelon. Do. Kara Andrej, ĉu sukcesis, ĉu tio klara? Montru vian koron. Bonege. Turnu ĝin, voilà, tio estas pozicio, bona pozicio, kaj vi povas eĉ, yes, aha, faldi tion du pintoj, yes, tre bone, bonege, tre bone.
Do estas multe diversaj koroj en origamio, kaj ankaŭ estas tre bela modelo, kiu povas movi. Do prenu la duono de papero. Bone, bonege, bonege, Andrea. Paralisa. Au. Mi povas preni kvadrat kaj fundi. Yes, tondi kaj havi fari du partetoj, du. Yes. Ni laboros kun tiu kaj poste eble kun aliaj. Yes, bonege, bonege, Andre kun Ido. Yes, bonege. Bonega. Sed nun ni faros tion koron kun kio via ido povas ludi. Ĉar origamio kaj Esperanto estas konstruktora ludo. Do mi povas vidi nun tion. En nia grupo origamistoj ni jam faris tion modelon. Rigardu, Andre kaj ankaŭ aliaj, kiuj jam ne faris tion. Rigardu, tio koro kibatas kaj vi povas fari nun tion koron. Do, bonvolu faldi duone vian rektangulon. Yes. Yes, faldu duone, yes. Ĉu vi faris tion, Andre? Yes. Yes, tre bone. Yes, tre bone. Poste metu tion kaj tion partetoj sur la centra linio, kiel vi faris la aviadilo aŭ tegmento de via domo. Saman alia flanke. No? Estas du. Yes? Poste, vi havas tion, yes? Poste prenu en la mano vian tion parteton. Tre bone. Poste turnu vian modelon. Do vi faris tion, poste turnu vian modelon. Prenu en la mano tion angulon kaj turnu ĝin en la aero. Rigardu. Turnu ĝin. Turnante ĝin vi povas vidi tion. Yes, tion parto de koro, tio parto de papero. Do, devas meti nun tiamaniere tion flankon sur la centran linian, sed turnante aniero tion, ke tio parto estu videbla. Do, bonvolu fari la linion tiamaniere, rigardu. Mi metas tion flankon sur la centran linian, sed nur ĉi tie mi faras la linion. Ne alia flanke. Tio estas farita tre facile, vi devas nun turni vian paperon, tia maniere, por ricevi tiun pozicion. Hop, ripartu. Yes. Kai ankaŭ sam maniere faru alia flanke. Paru, do vi faris, jam faris linion ĉi tie, jes? Ĉu vi vidas tion linion? Jes? Paru saman ĉi tie, do turnu sammaniere, tio parteto, tre bone, kaj vi devas ricevi kvadrateton, se vi turnas vien kvadrateton, vi povas vidi ĉi tie, rombo kun du mal longa kaj du longa latero. Rombo, yes? Do, faru bonvolu kaj tre bone mi vidas Loretta, Elisa, Elisla, rigardu. Elisla, ĉu vi faris tion variaton? Rigardu, ĉu vi faris tion? Tre bone, yes? Sed montru vian paperon. Bone, tre bone. Tio estas duono de kvadrato, aŭ ne? Yes, duono de kvadrato. Tre bone. Do,
vi faras tion linion, ĉu ne? Hop. Kaj poste vi faras tion, faru. Faru tion. Yes? Tre bone. Nun, Elisia, turnu vian triangulon. Turnu vian triangulon, tre bone. Kaj por faciligi la laboron, poste vi refaros alia maniere, metu ciui, faru tion varianton, faru tion, kaj tion, de komence. Alia, ki faris jam, ne faru nenion. Do, Elisia, faru tion por momente. Metu du flanko sur centra linie. Kaj poste liberu de alia flanke tiu du partetoj. Kaj vi ricevis saman pozicion kiel ni. Komprena? Ĉu klare? Jes? Do, vi faris tion, jes? Poste tre bone, bonege. Kaj nun devas liberigi du flankon. Liber tre bone. Restante tion vi restas same, tion pozicion, tenu, ne, rigardu. Tenu el tiu du anguloin. Armano, tenu en tiu du anguloin, en tiu, yes. Kai poste, per alia mano, malfermu du, yes, tre bone, malfermu. Cara Elisia, vi faris tion, sed vi forgesis turni vian paperon, rigardu. Kion vi faris tion, faru tion pozicion. Tre bone, mi vidas, Andrea. Faru tion pozicion. Faru de nove. Malfermu, tre bone. Yes, tre bone. Nun, turnu vian paperon. Ne, turnu, retu, yes. Kai ci tie vi metas tion, kai tion. No, montru al mi. Turnu via paperon. Aha, do vi devas meti en tio surfaco vian trukon. Yes, vi faris tion, se devas fari aliflanke. Yes, antaŭe. Do se vi faris antaŭe, vi povas liberigi du fragmentojn. Aha, do rigardu. Elisia, via laboro nun estas, rigardo. Vi devas, vi devas malfermi de nove, malfermu, kaj fermu mal antaŭe, fermu mal antaŭe, yes. Fermu, yes, fermu mal antaŭe. Por tiu du parteto estu libera. Mi ne vidas vian modelon. Elisia, mi ne vidas vian modelon, do... Bone. Nun devas preni, rigardu. Tion kaj tion metu du partetoj. Via pozicio estas jena. Vi devas nun malfermi tion du partetoj. Yes. Malfermu ĝin. Yes. Ai. Eble ion povas klarigi pli klare, ne? Mi ne komprenas. Eble, Elisia, eble vi faldos alie flanke. Rigardu de nove, vi devas fari 1, 2, kaj poste faldi tion ne ĉi tie, sed ĉi tie, por liberigi tion partetan. Faldi tion ne ĉi tie, sed mal antaŭe, por liberigi tion partetan. Kaj poste, bonvolu, ni daŭrigu, kaj poste, rigardu, estas rombo kun du mallongan kaj du longan partoj. Do vi devas meti tion mallongan partetoj sur la centran linion. Mi montras nun, jes. Rigardu, bonvolu, rigardi. Ni montru tion parteton sur la centran linion. Yes, tre bone. Andre, rigardu. Yes, Elisia, yes. Tre bone. Bonege.
Do, cara, Andrei, rigardu, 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 montru, montru vian modelon, montru vian modelon en camerao. Tre bone, tre bone. Tion blancan, blancan triangulon supren, vi devas preni, kai meti sur la centra linian. Tion sur centra linian. Mi montras eble alia maniera. Do, vi faris un, kai du. Ciu videble al ne, rigardu? Yes. Yes, bone. Tre bone, tre bone. Nun vi bezonas ci vi faris Edson, Edson Ido, Edson Ido, ci vi faris tion aŭ ne? Rigardu. Yes. Bonege, bonege. Nun bonvolu prenu linion aŭ alian paperon por kunigi tion du por montri tion linion. Yes. Lau kiu vi devas fari tion varianton. Vi devas malfermi du partetojn, kaj lau tiu linio preni tion tabulon, kaj lau tiu linio fari la faldon ĉi tie. Mi faros kaj mi poste montras al vi. Hop. Rigardu. Ĉi tio estas videbla aŭ ne? Do, mia pozicio estis antaŭa. Jena, jes? Jes. Jes, mi malfermis tion du partetoj. Jes, kaj laŭ tiu linio mi prenas tion tavolon, unu tavolon, kaj suprenigas ĝin. Malsuprenigas ĝin. Rigardu. Vi devas montri tiun angulon. Ĉu vidas aŭ ne? Eble sur la surfaco. Jes? Do, vi devas ricevi tion varianton. De tiu pozicio iri al la transiri al la tiun pozicion. Do, devas jes tion tavolon. Kai voilà fari di ilin kiation ĉi tio estas tre bone bonege Andre Elizia rigardu ankoraŭ foje do mi montru nun la linion kiu laŭ kiu vi devas fari do estas rigardu do vi havas de komence tiu pozicio, jes? Devas kaj tiu linio, kiu mi montras nun, li kunigas du, jes, du punktoj de du trianguloj, jes? Do se vi metas iun tia maniere, jes? Kaj vi designas la linion, da? Kaj laŭ tiu linio vi devas malfermi vian partetojn, kaj laŭ tiu linio fari la faldon. Kai tiu du partetojn montros nun tiu pozicio. Jes? Kai tiun angulon ni bezonas por gvidi nian koron, por movigi ĝin. Do, poste tiu vi restas al vi nur. Rigardu, tiu estas centro, ĉu ne? Centro, jes? Vi devas preni tiun angulon, kai iomete pli supre, yes? Faris faldon, devas fari faldon dextren. Kaj maldextren. Devas fari dextren kaj maldextren. Faldi tiun triangulon dextre kaj maldextre. Sed rigardu ankaŭ rigardu, devas ĉi tie devas resti spacon. Vi devas Yes? Vi devas komenci tion faldon ne en la centro, sed iom pli supre. Yes? Do faru tion, kaj poste faldu malgrandan triangulon dextre kaj maldextre. Yes?
kai ankau citia. Du mai grandain triangulai vi metas mai supran. Por fari la tre bone, kiel Carlos montras nun, por fari la formon de coro. Tre bone. Yes, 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 tre bone, tre bone. Andre, vi faris ciu tre bone, tre bone. Kai vi povas de nove paldi tion malgrandan triangulon supren por fari la coron pli ronda. Kai poste, prenu en tiu angulon, ki vi jam faris, yes, tiu angulon ki povas movi, yes, tre bone. Prenu per du fingroi, tia maniere, ci vi vidas, yes, pro, tenu vian coron per tio tenilo. Ci tie, yes? Tia maniere, yes? Tre bone. Kai nun faru kun via fingroi la movo, tio movo, op, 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 kun tio parto. Kai via coro comenzos bati. Ci vidas. Elisa, do, estas batanta coro en YouTube. Vi povas trovi modelon en YouTube. Vi povas trovi ĉiun modelon en YouTube. Se vi eniros en YouTube, on origamio, video origamio, vi povas vidi, kiom multege da homoj, ĉiuj aĝaj, ĉiu profesie, faras ŝatas origamion. Ili estas tiam nombro kiel ni en la mondo. Eble eĉ pli. Granda quanto. Kaj tio estas tre facila por lerni kaj disvastigi. Kaj tio estas tre bona truko por fari bonan etoson. Por paroli el koro al koro. Do mi devas finigi mian atelieron, ŝajnas, jes, a Carlos. Tempo estas elĉerpita, aŭ ne? Jes, vi havas du minutojn. Do, nun por diri dankon al ĉiuj, se vi havos la demandoj, bonvolu diri. Kaj Karlo, ĉu mi povas fari ankaŭ kunaj fotojn kun nia koro? Jes, jes. Bonvolu, prenu vian koron ĉiujn. Jes. Edson, prenu vian unua koro. Jes, tre bone. Unu, du, tri. Jes, dankon. Dankon. Kaj bonvenu en ateliero en origamio en Esperanto ĉiu dimanĉe vespere en servo eventa servo org estas en la mesa mi metas en la batlado mi ne scias kiel maniere meti kaj povas bone kompreni estas la ligilon kaj formoj. Mi ne compras, mi ne vidas. Atendu, mi trovas, dankon, mi trovas. Yes. Babileo, do. Estas informo. Evento servo en Telegram, rigardu. Eventa servo. Tio estas Zoom, eventa servo. Carlos iam metis, ne? D'accord. Tio estas evento servo origamio, ce dimanche origamio, yes? Ce... Ui, pardonu. Ce dimanche. Vespere. Aha. Do, tiu estas... Kai alia ligilo. Tiu estas Telegram. Evento servo... grupo en Telegramo vi havas jam, yes? Rigardu. Li supre. Yes? Tiu grupo numiĝas Esperori. Esperori. Tiu... substrekas nian kun Karlo celo de kunigi esperantistoj kaj origamistoj por ilia komuna laboro, kaj mi pensas, ke pensmaniero de origamisto esperantisto estas tre proksima, ĉar ili laboras kun saman principon: logiko, precizo, konstruktora ludo, jes, kun vorto, kun papero, kaj kotopo. Kaj mi dankas al vi, kaj se vi havas la demandon, bonvolu stari. Perfekte, Ĉedli, perfekte. No, mi gratulas vin por la espertoj, ke mi neniam faris antaŭe.
Ai, Lizia, gratulos vin, char vi faris tion. Kai origamio estas malfermita al ciui, ciui, ciui. Mi, kai eble Carlos laboris eĉ kun blinduloj. Blinduloj povas fari tion. Multaj homoj kun speciala neceso povas fari. Kai tio estas tre, tre forta kai granda ilo por instrui. Por lernejo por disvolvigi ĉiuj potencoj de infana ebleco. Ĉar tio ne estas nur arto fari tion tio ne ne ne. Tio estas ponto en la venonta profesio. Tio estas ebleco de mirigi kaj disvolvi sian memoron, sian kapabloj de inventi ion koto poko to po. Kai ankaŭ tio tio helpas al komunikado. Nandone. Yes, de koro al koro, do? Von venos mordo de mordo de. Mankas verda koro. Yes, yes, yes. Kai kai mi povas ankaŭ montri kelkaj diversaj Yes, exactly. Yes, eble tio koma motivigas vin ili iri en en la en la ai YouTube por rigardi kaj fari diversaj modeloj. Ĉu vidas aŭ ne? Ĉar mi ne vidas min. Yes, yes, bela. Yes, do multe multe diversaj tre facilaj modeloj. Do bonvenu kaj dankon. Tre bela, Loretta, tre bela, belega. Do, se vi volas, vi povas iri hodio, eĉ hodio en nia ateliero. Ĉar hodio vespere ni havos ateliero en per Zoom. Bo, bonvolu. Bone, bone. Dankon, Lido. Dankon, Dankon, Gis. Guatemala. Elisa, Geraldo. Dum kvar horoj ni ne kvar horoj dek naŭa kaj duono laŭ horo de Francio estos ateliero alia modelo do bonveno. En evento servo ork la informacio. Oh, ese catito, catito. Esse era 3:30 da tarde para o Brasil. Yes. Uhum. Yes. Gracias, Larissa. Gracias, Carlito. Gracias, Preto. Danko, Loreto. Nos vemos, Danko. Danko. Danko, Loreto. Muito bom. Trebone. Do, venonta agado en la programero, kiu estas venonta nun? Mi devas... Danko, Larissa. Danko, Larissa. Veno, veno en la ateliero, Riganio. Larissa, la venonta estas... mes ronda tablo, turismo e... evolu potenzo de la Brasile in nordorienta e stato e estas en sesa horo al vi, mi credes. Ah, bone, bone, bone. De kio. Do, nun estas neniu, yes? Estas neniu nun, dum calca minuto, ne? Ne, ni povas babili iomete, mi credes. D'accordo. Ne, viu?